Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala nuril anwari wa sirril asrari wa tiryakil akhyari wa miftahi babil izzat sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alihi al-athari wa ashabil akhyar adada ni'mil dhalimin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma aftahli bi futuhil arifin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Dengan senantiasa memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat dan karunia-Nya, sehingga pada kesempatan yang baik ini kita bisa hadir dalam acara pengajian Manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani yang diselenggarakan oleh perwakilan Ambon. Semoga barokah dan karomahnya senantiasa mengalir deras menyertai kita semua dan seluruh ikhwan akhwat, khususnya di wilayah ini. Amin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kehadiran junjungan mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarganya, para sahabat serta segenap pengikutnya sampai hari kiamat. Adapun susunan acara Manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani pada saat ini terangkai dengan mata acara sebagai berikut. Pembukaan pembacaan ayat suci Al-Quran, sari tilawah, pembacaan tanbih, pembacaan tawasul, pembacaan mangkobah, pembacaan doa manaqib, tausiah agama, dan yang terakhir pembacaan salawat Bani Hashim sebanyak 3 kali. Mengawali acara ini, terlebih dahulu marilah kita berdoa dengan membacakan Ummul Quran surat Al-Fatihah. Memohon kepada Allah dihaturkan kepada Hadratus Syekh Ahmad Sahibul Wafatajul Arifin. Mudah-mudahan beliau senantiasa mendapat limpahan rahmat dan taufirah dari Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa ditempatkan pada kedudukan yang sangat mulia di sisi Allah. Demikian juga barokah dan karomahnya semoga selalu menyertai kita semua para ikhwan wal akhwat ila yaumil qiyamah. Amin. Kemudian kepada zaujah beliau, pemirsa Umi, dan seluruh zuriyah beliau, semoga selalu dalam lindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Selanjutnya barokah Al-Fatihah disampaikan pula kepada Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Ali Hanafi Akbar. Mudah-mudahan beliau dalam lindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan usianya oleh Allah, disempurnakan ilmunya, ditambah barokah dan karomahnya oleh Allah, dikaruniai kesehatan yang terbaik oleh Allah, sehingga dapat membimbing kita semua para ikhwan wal akhwat menuju jalan yang diridhoi oleh Allah. Amin. Demikian juga kepada Umi Hajah Yati Ruhyati dan seluruh zuriyah beliau, semoga selalu dalam lindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Barokah Al-Fatihah juga disampaikan kepada seluruh leluhur kita, ahli kubur kita, orang tua kita, guru-guru kita, sanak saudara kita, orang-orang yang berjasa di majelis ini, serta para ikhwan wal akhwat yang telah pulang ke rahmatullah. Wabil khusus kepada almarhum Ibu Rosmarini Sunet, almarhum Bapak Rustam Ambon, dan almarhum Bapak Doni Ahmad Bamid. Kita doakan mudah-mudahan amal ibadahnya diterima oleh Allah, segala dosa dan kehilafannya mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah,
sekaligus mudah-mudahan ditempatkan pada tempat yang layak di sisi Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian juga kepada ikhwan wal akhwat yang saat ini sedang dalam keadaan sakit, semoga segera memperoleh kesembuhan dari Allah, dikembalikan kesehatannya seperti sedia kala. Andai kata Allah berkehendak lain, semoga ditakdirkan menjadi orang yang husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah. Berikut barokah Al-Fatihah juga disampaikan kepada segenap wakil talqin, para mubalik, segenap pengurus, seluruh petugas, serta semua pihak yang telah berkhidmat di majelis ini. Semoga senantiasa dalam lindungan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, dikaruniai kesehatan, keselamatan dan kelancaran dalam menjalankan tugas sesuai bidangnya masing-masing. Serta semoga diberi kemampuan istiqomah di majelis ini hingga akhir hayat nanti. Al-Fatihah. Demikian juga kepada kita semua hadirin wal hadirat, ikhwan wal akhwat dan orang tua kita yang masih ada. Semoga semuanya senantiasa mendapatkan limpahan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dimudahkan semua urusan kita oleh Allah, dilapangkan rezeki kita oleh Allah, dikabulkan seluruh hajat kita oleh Allah, diselamatkan kita semua dari segala bala dan musibah oleh Allah. Semua permasalahan hidup kita semoga senantiasa mendapat pertolongan dan jalan keluar dari Allah. Rumah tangga kita mudah-mudahan dijadikan oleh Allah rumah tangga yang barokah, sakinah, mawaddah warahmah. Anak keturunan kita mudah-mudahan ditakdirkan oleh Allah menjadi anak yang saleh dan salehah. Lingkungan kita dimanapun kita berada mudah-mudahan dijadikan oleh Allah sebagai lingkungan yang barokah, aman dan damai dan sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil mursyiduna wa bi syirril Fatihah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma 'alaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Acara demi acara akan berlangsung secara berantai dari awal hingga akhir. Selanjutnya kepada masing-masing petugas kami persilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa
فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. Terjemahan surah Al-Baqarah ayat 185. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara yang benar dan yang batil. Karena itu, barang siapa di antara kamu ada di bulan itu, maka berpuasalah. Dan barang siapa sakit atau dalam perjalanan dia tidak berpuasa, maka wajib menggantikannya sebanyak hari yang ditinggalkannya itu pada hari-hari yang lain. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu. Hendaklah kamu mencukupkan bilangannya dan mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu agar kamu bersyukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila hadrati Syekhuna al-marhum Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad. Al-Fatihah. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbih ini dari Syekhuna almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad yang bersemayam di Patapan Suryalaya Kejembaran Rahmania. Sabda beliau kepada khususnya segenap murid-murid, pria maupun wanita, tua maupun muda. Semoga ada dalam kebahagiaan, dikaruniai Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan yang kekal dan abadi,
dan semoga tak akan timbul keretakan dalam lingkungan kita sekalian. Pun pula semoga pimpinan negara bertambah kemuliaan dan keagungannya, supaya dapat melindungi dan memimpin seluruh rakyat dalam keadaan aman, adil dan makmur, zahir maupun batin. Pun kami tempat orang bertanya tentang tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah, menghaturkan dengan tulus ikhlas wasiat kepada segenap murid-murid, berhati-hatilah dalam segala hal. Jangan sampai berbuat yang bertentangan dengan peraturan agama maupun negara. Taatilah kedua-duanya tadi sepantasnya. Demikianlah sikap manusia yang tetap dalam keimanan. Tegasnya dapat mewujudkan kerahan terhadap hadirat ilahi yang membuktikan perintah dalam agama maupun negara. Insyaallah, hai murid-murid sekalian, janganlah terpaut oleh bujukan nafsu, terpengaruh oleh godaan syaitan. Waspadalah akan jalan penyelewengan terhadap perintah agama maupun negara, agar dapat meneliti diri kalau tertarik oleh bisikan iblis yang selalu menyelinap dalam hati sanubari kita semua. Lebih baik buktikanlah kebajikan yang timbul dari kesucian. Pertama, terhadap orang-orang yang lebih tinggi daripada kita, baik dohir maupun batin, harus kita hormati. Begitulah seharusnya hidup rukun, saling harga menghargai. Kedua, terhadap sesama yang sederajat dengan kita dalam segala-galanya, jangan sampai terjadi persengketaan. Sebaiknya harus bersikap rendah hati, bergotong royong dalam melaksanakan perintah agama maupun negara. Jangan sampai terjadi perselisihan, persengketaan, kalau kita terkena firman-Nya, azabun alim, yang berarti duka nestapa untuk selama-lamanya dari dunia sampai akhirat. Badan payah, hati susah. Ketiga, terhadap orang-orang yang keadaannya di bawah kita, janganlah hendak menghinakannya atau berbuat tidak senonoh. Bersikap angkuh, sebaliknya harus belas kasihan dengan kesadaran agar mereka merasa senang dan gembira hatinya. Jangan sampai merasa takut dan liar, bagaikan tersayat hatinya. Mereka harus dituntun, dibimbing dengan nasihat yang lemah lembut, yang akan memberikan keinsafan dalam menginjak jalan kebajikan. Keempat, terhadap fakir miskin harus saling berkasih sayang, ramah tamah, serta bermanis budi. Bersikap murah tangan mencerminkan bahwa hati kita sadar. Coba rasakan diri pribadi kita, betapa pedihnya jika dalam keadaan kekurangan. Oleh karena itu, janganlah acuh tak acuh, hanya memikirkan diri sendiri yang senang. Mereka jadi fakir miskin itu bukan kehendak mereka, tetapi
qadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikianlah sesungguhnya sikap manusia yang penuh kesadaran, meskipun terhadap orang asing, karena mereka itu masih keturunan Nabi Adam alaihissalam. Mengingat ayat 70 surat Isra yang artinya, sangat kami muliakan keturunan Adam dan kami sebarkan segala yang berada di darat dan di lautan. Mereka rezeki yang ada di darat dan di lautan. Juga kami mengutamakan mereka lebih utama dari makhluk lainnya. Kesimpulan dari ayat ini, bahwa kita sekalian seharusnya saling harga menghargai. Jangan timbul kekecewaan. Mengingat surat Al-Maidah yang artinya, hendaklah tolong menolong dengan sesama dalam melaksanakan kebajikan dan ketakwaan dengan sungguh-sungguh terhadap agama maupun negara. Sebaliknya, janganlah tolong menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan terhadap perintah agama maupun negara. Adapun soal keagamaan, itu terserah agamanya masing-masing. Mengingat surat Al-Kafirun ayat 6, agamamu untuk kamu, agamaku untuk aku. Maksudnya, janganlah terjadi perselisihan. Wajiblah kita hidup rukun dan damai, saling harga menghargai, tetapi janganlah sekali-kali ikut campur. Cobalah renungkan pepatah leluhur kita. Hendaklah kita bersikap budiman, tertib dan damai. Andaikan tidak demikian, pasti sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Karena yang menyebabkan penderitaan diri pribadi itu adalah akibat dari amal perbuatan diri sendiri. Dalam surat An-Nahl ayat 112 diterangkan bahwa Tuhan yang Maha Esa telah memberikan beberapa contoh, yakni tempat maupun kampung, desa maupun negara yang dahulunya aman dan tentram, gemah rifat roh jinawi, namun penduduknya atau penghuninya mengingkari nikmat-nikmat Allah, maka lalu berkecamkan bencana kelaparan, penderitaan, dan ketakutan yang disebabkan sikap dan perbuatan mereka sendiri. Oleh karena demikian, hendaknya segenap murid-murid bertindak teliti dalam segala jalan yang ditempuh, guna kebaikan zahir maupun batin, dunia maupun akhirat, supaya hati tentram, jasad nyaman. Jangan sekali-kali timbul persengketaan. Tiada lain tujuannya budi utama, jasmani sempurna. Tiada lain amalan kita tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah, amalkan sebaik-baiknya guna mencapai segala kebajikan, menjauhi segala kejahatan zahir batin yang bertalian dengan jasmani maupun rohani, yang selalu diselimuti bujukan nafsu, digoda oleh berdaya setan. Wasiat ini harus dilaksanakan dengan saksama oleh segenap murid-murid, agar supaya mencapai keselamatan dunia dan akhirat.
Amin. Patapan Suryalaya 13 Februari 1956. Wasiat ini disampaikan kepada kita sekalian ikhwan, tertanda Hadratul Syekh Kiai Haji Ahmad Saibul Wafa Tajul Arifin. Al-Fatihah. Untayan mutiara. Jangan benci kepada ulama yang sezaman. Jangan menyalahkan kepada pengajaran orang lain. Jangan memeriksa murid orang lain. Jangan berhenti bekerja meskipun disakiti orang. Harus menyayangi kepada orang yang membenci kepadamu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. محمد النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين الكرام ومن شر بينهم الفاتحه. ثم الى روح الاباء واخوان الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين والمقربين والشهداء والصالحين والصالحين ثم الى روح ابينا ادم وابن حواء وما تناسل بينهم من شر بينهم الفاتحه. ثم إلى ساداتنا وأولينا وأمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتأهم بإحسان إلى يوم الدين. شر الله لهم الفاتحة. ثم إلى أئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء الراشدين القراء المخلصين وأهل التفسير والمحدثين وسائر سادة الصوفية المحققين وإلى أرواح كل ولي وولي مسلم ومسلمة من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها. شر الله لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح أهل سلسلة القادرية والنقشبندية وجميع أهل الأرض خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء الغوث الأعظم قطب العالم سيد الشعب القادر الجيلاني وسيد الشعب القاسم البغدادي وسيد الشعب معروف الكرخي وسيد الشيخ حسين السقطي وسيد الشيخ العجمي وسيد الشيخ حسن البصري وسيد الشيخ أحمد الصادق وسيد الشيخ يوسف الهمداني وسيد الشيخ يزيد البسطامي وسيد الشيخ بهاء الدين النقشبندي وحضرة الإمام الرباني وحضرة الشيخ المكرم إن شاء الله بن محمد ولحضرة الشيخ الوامر المؤمنين حضرة الشيخ وخصوصا لحضرة الشيخ المكرم وأصولهم وغرماء سلسلتهم والآخرين عنهم شيء لا لهم الفاتحة. ثم يا روح والدينا والديكم وشيخنا وشيخكم ومواتنا ومواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن أوهاكم علينا ولمن أوصونا واستوصونا وقلنا لنا عند بيوت الخير. شر الله لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء من أموات مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن طرف إلى طرف ومن لدن آدم إلى يوم القيامة. شر الله لهم الفاتحة. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن
كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلههم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضي الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام وجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس في عدد كل معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضي الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام وجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس في عدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس في عدد كل معلوم لك الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirruhu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dengan asma Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, puja-puji bagi Allah, Pembina semesta alam. Salawat serta salam semoga dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya serta aulia Allah dan para pengikut beliau dari dahulu sampai sekarang dan pada masa yang akan datang. Maka ini sekelumit manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Semoga dengan diperingati dan dibacakan manaqib ini, yakni riwayat serta sejarah perjuangan Syekh Abdul Qadir Jailani, senantiasa Allah Subhanahu wa taala melimpahkan karunia kepada kita sekalian, terutama kepada sahibul hajat, keselamatan dan keberkahannya. Semoga dimudahkan rezeki yang halal dan senantiasa kita dijauhkan dari malapetaka, mara bahaya, dan selalu dilimpahi keselamatan, kesejahteraan dalam keridhaan Allah yang Maha Esa. Semoga Allah menerima segala niat dan maksud kita. Semoga dimudahkan urusan kita, baik yang berhubungan dengan dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Manqobah ke-32. Syekh Abdul Qadir berbuka puasa di rumah murid-muridnya pada satu waktu yang sama. Diriwayatkan pada suatu hari di bulan Ramadan, Syekh Abdul Qadir diundang berbuka puasa oleh murid-muridnya sebanyak 70 orang di rumahnya masing-masing. Mereka berkeinginan agar Syekh berbuka puasa di rumahnya. Mereka tidak mengetahui bahwa di antara mereka masing-masing mengundang Syekh untuk berbuka puasa pada waktu yang bersamaan. Tiba waktunya berbuka puasa bertepatan Syekh berbuka puasa di rumah beliau. Detik itu pula rumah muridnya yang 70 orang itu masing-masing dikunjunginya dan berbuka puasa tepat dalam satu waktu yang bersamaan. Peristiwa ini di kota Baghdad sudah masyhur, terkenal di kalangan masyarakat, dan sudah menjadi buah bibir masyarakat dalam setiap pembicaraan dan pertemuan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بأسمائك الحسنى وبأسماء نبيك المصطفى وبأسماء وليك عبد القادر المجتبى اغفر قلوبنا من كل وسع باعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وعملنا على سنة والجماعة واشرح بها شرورنا ويسر بها أمورنا وطرق بها همومنا واكشف بها همومنا واغفر بها ذنوبنا وقض بها ديوننا واصلح بها أحوالنا ووثق بها آلنا وتقبل بها توبتنا واكسر بها حوبتنا واكسر بها حجتنا واجعلنا بها من المتبعين لشريعة نبيك المنتصرين بحق محبته المهتدين بهديه وسيرته وتوفنا بها على سنته ولا تحرمنا فضل الشفاعة واشرح حصولنا في ذمرته واتباع نور المعجلين واشياء السابقين واصحاب اليمين يا ارحم الراحمين. الفاتحة. Muhammad
وسلم